Happy birthday, sorry, happy Father's Day. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe ko hna seh. A pum khomi vialte si hna seh, a pum kho lomi kan member le online a kan teltu hringtu pa le vialte nan kut kan tlaih hna ti kha van chim ta ka duhmi a si. E tuchun hi sunglawi ngaingaimi vawleicung pumpi nih an rak hman ciomi hringtu pa le nih si i kannih zong kan Khrihfabu ah ngaihchiatnak thihlohnak thawngpang um lo tein hmang kho ding in caan ṭha kan hmuh ca tampi kan i lawm i a rak a pum khotu nan cung zong tampi kan i lawm ti kha van nolh ṭhan ka duh. Kanmah member lawng si loin hawikom liang tete hna zong nan mithmai kan hmuh hna caah khan kan i lawm tuk ti zong kha van nolh ṭhan ka duhmi a si. I Cathiang kan van rel ko lai i Mei hi a ceu deuh rua, zaangfahnak tein tlawmpal te nan van vei kho deuh hnga maw? Pakhatnak i rel ka duhmi cu Phungthluk bia dal 20 caang sarihnak kha a si lai. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuakmi an si. A pahnihnak ah Salm fungzal 12 caang khatnak in caang nganak ka van rel lai. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. A nawlbia zulh a nuam in a theimi cu milunglawm an si. Cu bantuk mi hna fale cu ram chungah Ram chungah hin miṭhawng an si lai. Miṭha mi hna fale cu thluachuah hmumi an si lai. An innchungkhar hna cu an rum an lian lai i khuaawng an pem lai. Miṭha mi hna caah cun muihnak chungah khan ceunak a tlang. Mi cungah vel a ngeimi le zaangfahnak a thiammi le miding mi hna caah cun ceunak kha a tlang. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Thawngṭha kan chim hlan tlawmte thawngthanh herhmi te um ca khan ka van thenh ta lai i ruah zia nan thiamnak lai kan nawl hna. Atu hi kum khat ah vuikhat bupi revival crusade ti zong kan ti ko lai kan neih tawnmi kha neih ding a si i July thla zarh hnihnak ah khin si. July ni riat in 11 kan ti la cu ti nithum ni zan in cawnnak um lai i pumhnak um lai i nilini chun nazi 12 in 4 tiang um lai. Ningini cu zingka 10 in 4 tiang, niruk ni zingka 10 in 4 tiang salai zan chiar te kha zan 7 in 9 le cheu tiang pumh ding um si ca pumh ding si ca khan atu tein nan caan rak sersiam cio ding in khan nawl le sawm kan i duh hna. Kan secretary nih fel tein tlamtling tein Viber ah a thenh ko nain a caan ahcun kan calut chuah a tam pah caah khan kan rel menh lo caan hna um pah tawn caah van thenh ṭhan kan duhmi cu July zarh hnihnak nithum ni zan in niruk ni zan tiang pumh lai i cawnnak tu kha cu nilini kha 10 12 in 4 tiang, ningani le niruk ni cu kan off khawh pah cang lai caah khan zingka 10 in zanlei 4 tiang a si lai i atu tein anmah ca zongah thlacam bawm hna usih law a kan cawnpiaktu ding hi event Pu Mang Cung Nung Salai Sailo nu nih van zulh te lai ti kha van thenh ka duhmi a si. Cu vial siselaw kan caan lak tuk sual lai caah khan tuchun hi hringtu pa le nih si i hringtu pa le a nei ti lomi zong kan um la. Cun a cheukhat cu hringtu pa le a neimi zong kan um la i hiti ruah ahcun ni sunglawi tuk kan ti nain a cheukhat kan caah cun hringtu pa le hna kha kan rak neih ti lo caah kan ngeih a van chiat ṭhan caan bantuk zong khi a lo nain sihmanhsehlaw hringtu thisan a kan hringtu kan pa nakin pa Pathian kan neih caah khan i lawm ko ti kha sawm kan duh hna. Cu pinah a kan hringtu kan pa le kha an nun ti lo zongah kanmah nih kan pa ti awk kan neihmi, kan fale nih ka pa ti awk an neihmi cungah khan i lawm ko hna usih law tuchun hi hringtu pa le chungkhar i ah kan nunpi ti lomi kan um zongah an dawtnak ruat ṭhan bu te tu in kan thinlung chung in Pathian sin tu ah an thluachuah kan co ve nak hnga ding ca tu khan thei hna usih ti kha sawm kan duh hna i keimah ka pa zong hi a ka kaltak nak kum 19 a si cang i Father's Day hi a caan cu phung hna kan chim, pastor cu Mother's Day hna phung hna kan chim nain a ṭhat lonak lei si loin a rak kan dawtnak thluachuah rel ṭhannak caan le zeidah kan nu le kan pa nih a kan duhpiak timi ruah ṭhannak caan tu si ko seh ti kha kei zong kaa nunpi caah khan mah te cu thazaang peknak bantuk van chim ta ka duhmi a si. Cun tuchun ai pummi hi ngakchia kan um ti lo caah khan kan fale cu an um ve nain an tlawm. Sunday school kha a tam deuh cu nu le pa upat kong chimh haumi deuh le nu le pa nawlngeih kong chimh hau deuhmi an si i an tlawm an um lo caah kan mino zong hi zeimawzat cu an um nain anmah nih hringtu kan pa le kha upat a hauhnak le dawtnak a hauhnak tu kha tuchun ah hin chim kaa tim lem lo. Anmah le an hmunhma cio ah khan an cawn caan ka ti la maw an rak theih caan zong um ko lai caah khan hringtu pa le ni ah hin a tlangpi in chim ka duhmi zei si ti ahcun Bawipa a ṭihmi hna Pathian a duhmi hna a nawl ngaimi hna an tefa tu zeitluk in dah thluachuah an hmuh timi tu kha chim ka duhmi a si. Hiti ruah cun Father's Day ni ah khan pa le cawnpiaknak bantuk a lo nain tuchun cu cawnpiak cu sala lo cawnpiak pungsan ka kal sual tu cun ka ngaithiam te u law a thawngṭha tu kha a sermon tu khan kal khawh kan zuam ko la timi te zong kha chim ka duh. Zeitluk in dah chungkhar ah hin kan pa le nan biapi zei ruangah dah Father's Day ai thok timi kong kha kan chim cun caan lak tuk lai caah khan ai thoknak taktak zong hi chungkhar a zohkhenhnak le a dawtnak a felfai tuk ruangah a fanu nih a upat tuk caah a tuah i a chuakmi si i a konglam chim cu a rauh tuk lai caah khan mi tampi nih kan fianmi zong si lai caah khan cu dirhmun in tuah i rami Father's Day kan hman tikah khan kanmah nih teh zeitindah a tuah piaktu hna nih teh kan pale cungah zei bantuk lungput he dah kan tuah taktak? Hringtu pale nih hin teh upat cu kan duh cio ve va si kaw upat ding hi teh kan tlak ve taktak ma? Rak tuah piaknak a chuahnak a van i sersiamnak dirhmun teh zeidah a si timi ruat ṭhan hna usih ti kha van chim ka duhmi cu a si. Cucaah a tlangpi in tuchun ah hin van chim ka duhmi cu ka van relmi phungthluk bia mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i tefa hna cu thluachuak mi an si ti hi si. Mah ti cu ka thinlung hin um tuk hringhran. Mai hi kan innchungkhar ca zong kan herh tuk ka ti. Khatlei kam cun pa kan ti ko nan hringtu nu le pa ca khin si ko. Fanu fapa thluachuah hmu hna seh ti kan duh tuk nain a ti to zia kan thiam lomi ka ruah tikah hin hi Pathian bia te hi ka thazaang si zungzal. Le cucaah a tlangpi in kan chim khawh si ahcun miding mi hna thluachuah, miṭha mi hna thluachuah, Bawipa a ṭihmi le a nawl ngaimi hna thluachuah ti kha a tlangpi in tuchun ah hin chim ka duhmi cu a si. Thluachuah hi ahopaoh nih kan fale thluachuah hmu hna seh ti kan duh dih. Thluachuah hmuh hi phaisa in cawk awk ṭha sela a cawk zong kan duh la ti ka zumh. Phaisa in cawk khawh si selaw mirum nih hi an cawk dih hnga thluachuah hi. Sifak santlai lo tu kan kan caw kho hnga lo le thluachuah lo pin kan um hnga. Mi zawn te hin Pathian a ṭhat tuknak a si tiah ka ruahmi a si. Thleidannak a nei lo tu kan Pathian a thluachuah vialte amah a ṭihmi hna le a fuhmi hna caah thleidannak um lo in a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Thluachuah hi cawk khawh si selaw aw kan member chung zong ah hin cawk kho lo tampi kan um la cu. A caw khomi vawlei cung tampi an um la le an thlarau ca an cawk la, an fimthiamnak ca an cawk la, an ngandamnak ca an cawk la le vawlei cung hin zum lo tu zong hi an fale hi fa ṭha fa thluachuak tampi an um lai nain Pathian a fair tuknak a ṭea tuknak cu mah hi a si ka ti. Kan dihlak ca ruang tein mi zei paoh nih kan co khawhmi cu fale thluachuak mi van neih te nak ding ahcun atu i kan relmi rak kan cawnpiakmi hi a si. Keimah zong hi ka fale ṭha hna si ti ka duh tuk i cawk awk cu ṭha ve sala. Atu ah khin inn hmanh khi zuar i cawk ka ngak ve ko la. Cawnpiak hau lo te khin a felmi te, Bawipa ṭihzahmi te, chia le ṭha thleidannak a neimi te an pathum i si zungzal ding ahcun atu le bang cu kan kum upa cang le apartment um zong kha poi ka chia ti lo. Nain kha ti khan tuah awk a ṭha lo, a ṭha lo. Cu thluachuah cu na duh paoh in cawk khawh, ka duh paoh in cawk khawh, lak khawh si lo nak te kha tuchun ah hin van ruahṭi ka duhmi cu a si. Le cu thluachuah cu Zeitindah aho nih dah a co timi zoh tikah kan Baibal kan hmuh bantuk in mipa cu a nunning kha a ṭhat i a din ahcun a fale cu thluachuakmi an si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Holh laka in ka chim kho lo mah te. Tuchun ka pa thlacammi kha ka lungtling tuk. Chungkhar ah kan pale hna hi ṭha tein chungkhar ruatnak ah chungkhar kalnak ah khua a ruat khotu a tuaktan khotu dingfal tin a kan hruai khotu pa le si ko hna seh a ti khan ka amen tuk ka amen tuk. Mah cucu kan herh tiah ka ruat. Ṭuan he biapi maw? A biapi tuk. Chim thiam biapi maw? A biapi tuk. Sinain kha vialte kha kan te kan fa kan tu kan fa thluachuah hmuhnak a rak si lo ai. Thluachuah hmuhnak cu dingfel te rak nun si cu. Mai he ka duh ning tluk in ka chim kho la lo tu zing he. Keimah nih cun cu tluk a biapi mi hi um lo tiah ka ruah. Le cucaah cun cu thluachuah cu aho paoh nih hin kan fale hi thluachuah hmu hna seh ti cu kan duh dih tikah cu a lakka tein lak ko dingmi thluachuah cu tuchun ah hin hringtu pale vialte hna lak cio ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Cawk hau lo cu cu thluachuah cu. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi hna, a dingmi hna, a felmi hna, lungput a ṭhami hna nih dawkaw an co cu, an co cu. Cawk hau lo tein a kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Mah hika zawn te ah hin amah belte duh paoh in rianrang tein cu thluachuah cu na din tuk zong lak khawh si lo. Long process duhsah te kal ding bak rak si hoi. Le cucaah cun Genesis chung kan zoh si ahcun Genesis kin tampi thluachuah kong kan hmuh le chen thong khat tiang thluachuah a ti cawh. A luan ciami kum nga kum ruk hrawng khan ka rak chim lengmang. Generation blessing ka rak chim peng. Bawipa a ṭihmi hna le Bawipa aa bochanmi hna cu atu anmah chan lawng si lo fanu fapa chan ah an tu an fa chan ah techin fapar chin ah a dong ti lomi thluachuah an hmu. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mah cu cu Genesis in kan zoh si cun tu tu chun ca rauh tuk lai caah a tlangpi in van cher ka duhmi cu atu ah cun thluachuah tampi Bawipa nih a kan hrawmh i voi tampi caan ah cun kanmah thluachuah zong kan ruah men la. Kanmah thluachuah ti tikah kanmah kan ṭhat caah, kanmah kan din caah, kanmah thla kan cam khawh caah, kan pek khawh caah ti zong aa ruatmi kan um kho men. Cucu zeimawzat kan ca cun um ve men lai nain a cheukhat cu kan nu le kan pa hna i dakaw Bawipa lei ah Pathian an rak bochan tuk le fanu fapa tu le fa caah thla a rak cam i thluachuah hamtu an rak si cu. Keimah kong ka chim si cun kan member nih cun kan kong nan theih dih caah keimah hi atun keimah thluachuah kai te bak lo. Ka nu thlacamnak te hi ka nu saduhthahnak te hi atu tiang hi keimah sin um ko timi te khi keimah nih cun ka cohlan ning si. Zeicahtiah ahcun keimah cu Pathian duhning zong in Pathian rian zong ka ṭuan la lo. Bawipa lung zong ka lawmhter lai lo nain ka nu nih ai bochannak te le san an tlaih lo bu ah hawi bantuk in thawngṭha pulpit an chim khawh lo zongah ka nu nunnak thluachuah te hi kan chungkhar hin um ko ti ka ruah ning sele cucu a palh zong ka palh khawh mu keimah ai ruahnak si le cucaah cun cu thluachuah cu a hmunh khawhnak dingah khan atu ah hin kan nu le khan nung peng ti lo ai, kan pa le khan nung peng ti lo ai, aho dah ṭuanvo pek kan si? Cu thluachuah a carry tu dingah aho liang cung dah a phak? Tuchun i a ṭhumi nu le pa kanmah sin si ko lo ma? Le cu kan thluachuah te kha nangmah le keimah sin a dih ding khi a poi tuk la ka ti. Khat leng kam cun atu dirhmun in kan thluachuah a dongh ding hi a paam tuk la tiah ka ruah. Le cucaah cun cu thluachuah te hmuh khawhnak dingah cun a rak biapi tukmi cu Bawipa ṭih dinfel. Thluachuah kan ti ti kha vui tampi cu a lenglangmi hin kan ruah fawn le rumnak zong thluachuah si ve ko. Cathiam te hna, Laimi nih kan uarmi te hna, a phunphun engineering engineer te hna, doctor te hna thluachuah a si ve ko nain aw thlarau thluachuah co lo ahcun thluachuah tling si lo he. A ngaingai te ti ahcun Pathian nih hin amah lei kan hoih ve lo cun dok kan lung hna he a phih deh ko. Lungkhonnak hna hi Bawipa kut cung um le lungnemnak hna Bawipa kut cung um ṭhiamṭhiam. Le cu cun kan fale khi thluachuah kan ti tikah khin ai kan nih chung cu kan fale ca an thiam ko ti khi a donghnak si hlah seh ti ka duh tuk. Ai kan nih chung cu kan fale hi zeimawzat kan chiahpiak ko hna lai ti a donghnak si hlah ti ka duh tuk. A ngaingai te ti cun aw catang sang ngai i lah khah a sorry thiam tuk zong hin rian hmuh lo fawi te. Rian hmuh i lah khah tampi neih zong in thluachuak mi nun a neih lo ahcun ai lawm bal a life hi zei kan ti la zeidak a bau mi um peng ko lai. Sihmanhsehlaw thluachuak mi timi cu a zei te si paoh a tha nuam pengmi le ai lawm pengmi ka ko Bawipa nih siter a kan duh cu. Cu ti sinak ding cun tuchun kan lungput hi a biapi tuk ti kha chim ka duhmi cu a si. Le cu caah cun kan fale hi Pathian sin rami thluachuah ro sung taktak kan pek ve hna dingmi cu biapi bikmi cu kan chim lengmang mi an kan cawnpiak pengmi Pathian dawtnak theihter tluk in a sunglawimi kha um hlah. Cu an theih khawhnak dingah a rak biapi tukmi cu atu kan lungput si. Biakam hlun ah hin tampi thluachuah hmuhnak kong i kan pale hna kong an ṭial. Tuchun van chim thlu ding a tam caah tahchunhnak kan chim si cu Noah te hna, miding mi Job te hna, Abraham te hna, David te hna, Daniel te hna kong kha an dinnak le Pathian bochannak kha tuchun hin tampi chim ding um nain a rauh lai caah khan anmah kong chim loin a tlangpi tu in kan chim si ahcun cu bantuk i Pathian nunning ah ding tein a ummi hna nih an fale ro an chiahpiakmi hna legacy cu ti thluachuahnak a si. Le tuchun ah hin sawm kan duhmi atu na nunning te khi na fa ro na pekmi si te ko la ti kha chim ka duhmi si. Atu ka nunning te hi ka fale ro ka pekmi hna si te ko la. Kan chawva cu zeimawzat cu um lai nain chawva hmuh lonak kong tampi kan theih. Fimthiamnak zong zeimawzat kan pek hna lai nain fimthiamnak nih hnangamnak a kan pek lo zia kan theih i atu i kan lungput ning cio te khi kan pek dingmi hna kan ro cu si te ko la ti kha nolh ṭhan ka duh. Tuchun ah Bawipa duh ning in dingfel tein lungput ṭha ruahnak ṭha kan neih si cun cu kan dinnak te cu an co te dingmi a si te ko lai. Tuchun ah lungput ṭhalo ka ti la maw, keimah tinak ka ti la maw, i uahnak ka ti la maw, mi zei rel lonak ka ti la maw, phorhlawtnak kan neih si ahcun an va co ding te mi thluachuah cu cu i a phi si ve te ko lai. Le cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, tuchun ah hin zei khi dah kan fale khi roh ve hna usih ti nan duh kan duh. Ṭha tein ruat hna usih ti sawm kan duh tuk hna. Ahohmanh nih fale cu a chiami roh cu kan duh bal la lo. Fa thluachuak mi si hna seh ti kan duh dih. Kanmah kan thih hnu zongah Bawipa a ṭihzahmi, Bawipa aa bochanmi le thluachuak mi nu, thluachuak mi pa van si te hna seh ti kan duhmi vialte kha atu na nunning ka nunning i a result khi an va co te ding khi si. Cucu Bible umtuning si ko. Hohmanh el awk ṭha lo. Kan zumh lo zong Bible umtuning, kan zumh zong Bible umtuning simi cu. Le cucaah cun kan nih kan nunnak nih a chiah ta hna dingmi legacy hi zeidah a si lai? Fa pin ruat hna usih. Mika zawn ah dinnak a timi integrity timi khi minung hmai i din lawng a si lo ti Bible thiam nih. Pathian hmai i din kha si an ti. Cu dinnak timi cu hiti minung um sawsawh i thil ṭha tuah menmen a si lo a ti. Lungchung i dinfelnak kha a chim duhmi a si. Le cucaah cun mi hmai i kan va dinmi tiang lawng si loin ti Pathian hmai ding fel tein mi nih hmuh lo zongah lungput din mi nih theihpi lo zongah lungput din kha hi Bible nih a chim duhmi a si an ti le a hmaan tuk hmaan tuk mi hmai cun kan ding ngai ve cio cu aw ho paoh hi aw mi hmai din cu a fawi te hodah theih hngan pi cun lih cu a va chim ngam hnga hodah theih hngan pi cun a va hrol ngam hnga hodah mi hmuh hngan pi cun a va fir ngam hnga sihmanhsehlaw mi nih theihpi lo i kan lungput te kha thluachuah kan hmuhnak a si ti kha nolh ṭhan ka duh. Vui tampi ka chim keimah nih mi Thluachuah kan hmuhnak ka hei tuak lengmang ve ti khin kan ṭuan kawlnak, kan i pumpeknak, kan thlacamnak khi maw a si hnga zeidah si hnga ti ka ruah lengmang tikah hin Bible ning in kan zoh si ahcun kan lungput te hi a si ko ti hi ka hmuh ning cu a si. Kan lungput te a dik cak lo ahhin cun thluachuah um bak lo. Sihmanhsehlaw lungput a dik cakmi hna nun ahcun Pathian hmai le minung hmai an thleidak. Zumtu tampi Pathian hmai le minung hmai kan um ning ai dang tuk. Cucaah a timi cu Bible thiam pawl nih an timi cu hika ah dinnak cu a ti minung hmai zapi hmai si loin mah te lawng um i lungput midang he kan i pehtlaihnak ah siseh Pathian he kan i pehtlaihnak kanmah te lawng kan um lio i kan lungput hi a si. Cucaah Solomon nih hin Solomon cu vawlei cungah a fimmi le a rummi amah chan si i zeitik hmanh ah Solomon bantuk in a fimmi zong an chuak lai lo i a rummi zong an chuak ti lai lo ti kha kan theih. A timi cu miphun a lianhngantertu cu dinnak a si. Phungtluk bia ngen 14 34 kan hmuh. Dinnak hi aw lianngannak phaktertu a si. A ngaingai ti din lo pi khin lungput ṭhat lo pi ka lian ngan la ti kha khatlei kam cu a practical lo. A fair lo ka ti hnga ma? Dinnak tel lo in kan nih chung i kan lian ngan la le mi nih a kan theih la le kan fale thluachuah an hmuh la timi kha Bible umtuning cu rak si lo. Bible umtuning ah cun miphun zong a lianngantertu cu dinnak. Mipa kha a din a fel si ahcun a tefa thluachuah an hmu la a ti tikah hin dinnak tel lo in a rak ngah lo hrimhrim ti kha Bible ah kan hmuhmi van chim ka duh. Voi tampi cu kan lungput a din lo pinah kan tuahsernak zong a ding lo. A caan ah cun hringtu pa le dirhmun in tuchun hi kan chim si ahcun kan pa le hna Bible thiam nih timi ka lungtling tukmi cu innchung na um ning le leng na um ning dang hlah seh ti. Pathian mi le fa sami nih cun godly father Pathian mi le fa sami nih cun innchung le innleng um ding ai den ding a si lo. Ṭha te i check hmanh hna usih. Kan nu le zong nih khan van check ko hna u kan pa le kha. Pulpit kan kai tiang hi a si sual ma? Kan rianṭuannak tiang lawng khi a si sual ma? Pathian a ṭihzah taktakmi fale cu inn chung um ning le inn leng um ning a den awk si lo. Voi tampi cu rianṭuannak zongah khin a caan ah cun Biakinn chungah a thlarau ngai lo i rianṭuannak ah thin va tawi ngai, mi he vai sik le lek a um kho ngai. A um kho tuk rihmi cu rianṭuannak zong va ṭhat tuk, mi he vai dawt tuk. Biakinn chinchin cu i sik ding um ti lo. Inn chungah a celh celh awk ṭhat lo. An tampi kan tampi kan pah lo. Pastor kan si caah kan theihmi tampi um. Nupi le zong nih celh lo, fale zong nih celh lo. Atu ah a poi tukmi cu nupi le celh lo cu ai ning deuh. Fale celh lo a tam tuk le kan fale he nan theih hna lo in kan theih hna lo kar in depression zeitluk in dah an neih ti kha tuchun ah hin fiang hlang in chim ka duh. A nei lomi ah ruat sual hna hlah usih. Khati ka ti ti a ṭhihpheihnak a si lo. Nain a cheu cu an neih zongah an kan ṭih tuk le an chim ngam hoi lo. A nei lo bantuk in kan ruah hna le an rak tuar tuk, an rak tuar tuk. A cheu cu an honest tuk caah ṭha tein kan chim ngam. Le cu caah cun cu kan nunning cu ṭha tein zoh hna ti kha tuchun sawm kan duh hna. Inn leng i ṭhat ngai, bia an chung i ṭhat ngai i inn chung i nupi le nih a ṭih i ṭihmi, fale nih a ṭih i ṭih i bia ruah ngam lomi kan pa le si hrimhrim hlah ti kha sawm kan duh hna. Inn chung zongah ngam tein ka pa ti duhmi paoh hal khawhmi, biaruah khawhmi, nupi le zong nih naihniam tein biaruah khawhmi kha bantuk i a nungmi hna lungput chungkhar nih kan herh tuk cang. Chungkhar herh lawng si lo, kan herh tukmi cu generation blessing kan fale thluachuah hmuhnak ding ah dawkaw kan herh tukmi cu lungput ṭhat din keimah tinak um lo in chungkhar toidornak te he tling mah te i khuasak kha kan thluachuah hmuhnak ding a si ti kha van chim ka duhmi cu a si. Cucaah nunning le dinning a ṭhat lo ahcun ti catialtu pa nih Mipa pakhat pa hi thla a cam ngai nain a thlacam a tling bal lo ti. A tling bal lo i voikhat cu anih hi Dr. Emerson ti si i rel duhmi nan um si ahcun voikhat cu ka sin a ra i siapa thla ka cam peng ko nain ka thlacammi a tling bal lo tiah a ka ti. Ka halmi cu na nupi zeitindah na pehtlaih tiah ka hal ti. Siapa ka nupi kong chim ah ka ra lo a ka ti. Ka hal ṭhanmi cu kei cu na nupi na pehtlaih ning theih ka duh tiah ka ti i ka nupi kong chim in ka ra lo eh a ka ti ṭhan ti. Kei cu na nupi kong theih ka duh ti kha a vui thumnak ahcun ni nawn tein ka van ti ee. Ka timi cu ti. Pa le hna zeitluk hmanh in thla nan cam zongah na nupi na pehtlaih ning a din fel lo ahcun na thlacamnak cu a tling lai lo tiah ka ti. Ka pekmi Baibal ca cu Peter kuat khatnak a ngan pathum chung ta nupi le dawtnak kong i nupi le zaangfah an sinak kong cuti na dawt na tuah hna si ahcun na thlacamnak he zeihmanh nih a hnorsuang kho lai lo timi kha ka pe. Pa le lungput a ṭhatnak kong ding, fel hauhnak kong ding cu pa nih a ṭial le khuaruahhar seh a ṭhat khawh ning. A timi cu thlacam hlawhtlingmi si na duh ve ahcun na nupi nih sawh hlah. Na chungkhar ṭha tein zoh hna law na thlacammi a tling ve te ko lai. A caan ahcun kannih cu kan lung a khong tuk le kan thlacam hi a tlin le tlin lo zong kan tuak lo. A cam zong cu ṭha ṭhi cun kan cam fawn lo le tlin le tlin lo ding zong kan thei pah tawn lo caan ahcun. Saduhthah cu kan va nei ve ko nain kan saduhthah a tlin lomi te hna khi thlacam tlin lo si cu dawtmi nu le pa u le nau hna. Heh tong ta cam cam kho lomi kan caah cun aw kan seihku zin kan chun mang tlin lo hna khi thlacam hlawhtlin lo dawh si cu hlawhtlin lo ding si cu. Zei ruang dah a si ti kha ti cu ṭialtu pa nih ṭha tein na chung na nupi na pehtlaih ning ruat law Le cucaah cun minung pakhat kan pehtlaih hna ning le kan tuahsernak nih hin tampi kan fale future kha lai rel. Kan fale an si te dingmi kha lai rel. Hi cu na duh zong duh lo zongah ka duh zong duh lo zongah kan van ton thluahmah te ding khi si ko la. Zeitin hin dah kan i chung hi zeitiang khi dah zei bantuk cian khi dah cu Bawipa thluachuah cu kan hmuh la ti kha ruat cio hna usur ti kha sawm kan duhmi hna a si. Voi tampi cu lenglei biapi tuk kan chiah i biapi tuk kan chiahmi zong hi voi tampi a kan hrawh tiah ka ruat. Phungtluk bia 29 25 kan hmuhmi cu midang nih zeitindah an kan ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu himnak a si. Hmuh lomi lungput biapi kan chia lo. Mi nih hmuh lomi chungkhar zong biapi kan chia lo. Mi nih theih i thangṭha tiang, mi nih theih i ah annih chung cu ti tiang hi zumtu tampi kan sa. Cucu a taktak ahcun kan thluachuah hmuhnak a rak si lo. Kan thluachuah hmuhnak dingmi cu kan lungput in kanmah he aa neihniam bikmi kan chungkhar kan pehtlaih hna ning in duhsa in a va ra i va kal te dingmi kha vui tampi cu a hram thok loin a dong in kan thok caah kan saduhthah a tlin khawh cio lonak a si ko lai tiah ka ruah. Le cucaah cun a timi cu rawl nan ul tikah hin ti zei ruangah dah nan thlacamnak kan leh hna lo ti ahcun din lonak hngawngkual kha nan phoih lo caah a si. Hremmin cincik kha phoih hna u law dinlonak hngawngkawl vialte kha phoih hna u law. Israel mi hna thla an cam tuk ka chim peng a luan cia kan hnulei thla zong ka chim. Nan thlacamnak nih a ka lawmhter la tiah nan ruah? Hi tluk in nan hrokhrol nan din lomi hi nan kut nan thlir nan au nan khuang nan thlacamnak kan ngai hna lo. Zeicahtiah an lungput rak ṭha lo kha lio caan ah khan siaser an bia an duh caan ah an Pathian an biak an duh caan ah an philh an duh caan ah an duh paoh in an um tikah khan rawl cu an ul ngai cu Israel mi kha aw thla can cam ngai cu. Asinain nan din lo a si ahcun nan lung nan ṭhum lo a si ahcun nan thlacamnak cu kan theihpi hna lai lo. Isaiah khi kan zoh si cu a ngen pakhat bak in a thok lo aw a dongh lei tiang ka dawh Israel mi hna kong i an lung a khonnak le an uahnak an lungput ṭhat lonak vialte kha a dihlak nga chan si rel hmanh Isaiah khi Makhirel ah cun uah ngam ding si lo. Makhirel ah cun din din lo hi ṭihnung tuk ding si. Ai fiang lomi cu zeiti paoh in kan um ko nain ai fiang mi hna nih cun aw an ṭih ko la. An ngamh bal la ti ka zum lo. Zeicahti cun thideng i aw rawl hna ulh ve, thi deng i thlacam ve, saduhthah tlin bal nei lo cu zei hme dawtmi nu le pa a ṭhat hnem ṭhat hnem zei hme a cam sasai lomi te hna khi thluachuah rel cawk lo an va hmuh hnga zei hme ai pumpe sasai lomi hna hi thluachuah rel cawk lo an va hmuh ko ni ṭung he peknak zong zei ngan tuah ṭung lo an pi le an pu chan in fanu fapa te chin fa par tiang pei thluachuah za an co ko khi zei ruang hme si hnga Dawtmi nu le pa u le nau hna ruah caan a cu tiah bak keimah nih cun ka ruah. Atu kan thluachuah tiang lawng i cenet bak hlah usih ti ka ruat tuk. Nangmah nakin na fale sifah deuh na siang hna ma? Nangmah nakin na fale kha harsa deuh ton na siang hna ma? Nangmah nakin na fale kha dawtu ngei lo deuh na siang hna ma? Kha vialte kha dakaw hi ka chung um viar cu hi kan lungput chung mi lawng te nih si. Hi hi Bawipa nih a cohlan lo si ahcun aw zeitluk kan au le cio zongah pastor kan si zongah zeihmanh a ṭhathnem la ti ka zum lo. Pastor le tor lo zong a ṭial fawn lo Bible ah. A dingmi mipa cu a din i a ṭhat ahcun pastor a si ruangah ti zong um lo. Thawngṭha chimtu a si ruang ti zong um lo. A din i a ṭhat ahcun a tefa cu thluachuakmi an si ti tu si. Le cucaah cun atu i kan tuhmi cio hi dawtmi nu le pa u le nau hna kan zun te ko lai. Atu ah zunmi kan um la, fale chan ah zunmi kan um te la. Fale chan zun rih lo zongah tu chin ah a zunmi kan um te la. Atu ah mi te thangṭhat deuh paoh cun na fale an thangṭhat thluahmah ve te ko hna lai. Atu ah mi na rem hna le deuh paoh cun nangmah cu na rem tuk rih zongah keimah cu ka rem tuk dih zongah na fale cu rem lomi an hong si caan phan ve te ko lai. Bible fiang tuk kan na tuh bantuk na zun lai a ti tik hin aw kan chawva lawng salo ti kha chim ka duh. Kan chawva lawng salo ti kha chim ka duh. A caan ah cun kan fale cheukhat khi o kan fale cu kan hawile cheukhat khi dawtu nan nei tuk. Nan nu le nan pa nan duhmi khi dawh tam tuk dawtu nan rak neihnak si cu. Kanmah chung zong kan um ko la mu. Kan senior pa hmanh hi kan pa sin ka chim peng. Annih cu dawtu an nei ko la ka ti peng. An nu le an pa chan in Pathian zaangfahnak in mi cung a rak i samhmi an si i Daniel nu le pa sin hin dawtu kir ko la ti hi ka chim caan um. Ma cu chim lo ding sinain ka chim sual mu. Ka chim duhmi cu kan nu le kan pa hna nih mi an rak dawt hna cun kan fale hna ka dawtu an rak nei ko la. Mi kan huat deuh hna si cun huatu an van nei ṭhan ve te ko la. Khi ti khin a kal lengmang kal lengmang le. Cucaah cun dawtmi nu le pa lu nam hna na fa ka fa kan fa le kan dawt taktak hna si cun dingfel ko si ti kha nolh ṭhan peng ka duh ko. Kan lungput hi ṭha ko si ti nolh peng ka duh ko. Uahnak zong nei hlah u ti nolh peng ka duh. Minung sinak cu zeiti hmanh cu dinnak cu ṭhatnak cu kan ti kho lai lo nain aw Bawipa a fuh pengmi thinlung ahcun Bawipa nih zaangfah hna. Pathian nih hin lungkhonnak zong a kan pek cu aw. Pathian nih lungnemnak zong a kan pek. A Bible kan chim cu a hau tuk la. Le cucaah cun ai ongmi kan si ve ding kha sawm kan duh hna. Miṭha mi hna thluachuah A sau nawn cang caah khan phungthluk bia a ngan pahra khi zoh u law tampi nan hmuh lai. Tuzing hi ka rel le a ngol ko ngol kho lo. Miding mi hna thluachuah, miṭha mi hna thluachuah a ngen ning le miṭhalo mi hna kan tlaknak a va san tuk ding mi ka ruah hin. Aw, Bawipa nih fiannak ka pe in kan Khrihfabu zong pe cio ko hna seh ti tuzing i kai timh tuah lio thla ka cam mi si. Baibal kan relmi Salm chungah khan va lut i selaw zeitindah kan hmuh ti ahcun miṭha mi hna nih zeitluk in dah an fale kha thluachuah an hmuh ti kha van zoh ta hmanh usih. Miṭha mi hna cu ti Bawipa cu thangṭhat ko u. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. A nawlbia a zul nuam i a theimi cu milunglawm an si. Cu bantuk mi hna fale cu ram chungah saupi ram chungah miṭhawng an si lai i miṭha mi hna fale cu thluachuah hmumi an si lai. An innchungkhar hna cu an rum an lian lai i khuaawng an pem zungzal lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Miṭha mi hna caah cun muihnak chung khan ceunak a tlang. Mi cungah vel a ngeimi le zaangfahnak a thiammi miding mi hna caah cun ceunak a tlang. Khuaruahhar a si, khuaruahhar a si. Phungthluk bia ngan pahra kan zoh si ahcun miṭha mi hna Miding mi hna an thluachuah a ngen ning le miṭhalo mi hna a ding lomi hna kan thluachuah a ṭhat lai lo ning hi aw khuaruahhar khuaruahhar le cu cun fakpi in kan fale kan dawt taktak ko hna si ahcun kan fale hi kan mah nakin zeilei paoh ah ṭha deuh hna seh thluachuah hmu deuh ko hna seh ti kan duh si ahcun dawtmi nu le pa u le nau hna fakpi in kan thinlung sersiam hna usila Bawipa sawm hna ti sawm kan duh hna. Phungtluk bia chung kan hmuhmi cu miṭha nih cun an fafa chin tiang ro an chiahpiak hna. Sihmanhsehlaw misual mi nih an khon luaimai mi chaw cu midang sin kal ko lai. Vui tampi cawnpiaknak ah an chim kan chim cio mi si. Thideng in kan khonmi kan chawva zong hi midang sin kol fawi te. Miṭha mi nih an fafa chin tiang ro chiahpiak timi chawlva cu har ngai lai na in aw. Pathian bia cu na fa na pek ahcun amah nih a van pek te la la generation blessing timi cu mah ah khan a va tling te ko la. Ṭha tein cu blessing cu generation blessing na pek khawhnak ding ahcun tuchun ah hin nangmah le keimah liang cungah chiah a si. Le cucaah cun kan fale hi tuchun ah zeidah ro kan timhmi hna a si. Pathian bia maw roh kan timh hna? Asilole chawlva maw roh kan timh hna? Asilole zeidah roh kan timh hna? Biakam hlun chung kan zoh si ahcun godly father Pathian mi le fa taktak nih an rohmi hna hi chawlva si lo. Zumhnak hna an roh hna an ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka lungtling tuk. Dinfelnak hna an roh hna an ti. Kan herh tuk tiah ka ruat. Peknak hna an roh hna an ti. A sunglawi tuk hringhran, sunglawi tuk hringhran. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuchun na fa he zeidah na roh ve lai? Dinlonak, hakkauhnak hna kan roh ta hna sual cu a poi tuk te lai. Hnahchuahnak hna kan roh ta hna cun poi tuk lai. Keimah ti lungput hna kan roh ta hna cun poi tuk te lai. Bible kan zoh lengmang tikah hin Pathian mi le fa hna nih an rohmi hna cu zumhnak hna an roh ta hna. Abraham nih zeidah a roh ta hna? Zumhnak roh ta hna. Job nih zeidah a zoh roh ta? An roh ta mi hna hi aw duhnungmi lawng te an roh ta hna. Duhnungmi lawng te an roh ta. Na cucaah cun kan dawt taktak ko hna si ahcun Bawipa bia tu hi roh tim ko hna usih. Cu rohmi a nunnak ding ah hin kan neih lomi zong roh khawh si lo, kan neih lomi roh khawh si lo. Pathian bia kan chung um lomi a caan cun he roh kan tim hna le rel kan ti hna, tuah u kan ti hna, an chim kha kan ti hna le neih ve lomi cu hohmanh nih roh khawh si lo. Le cu cun cu Pathian bia na chung ummi kha kan fale kan pek tik hna rak biapi tukmi cu Pathian sawm zungzal kha si. Atu England nih rak chuakmi hna a donghnak lei chim ka duhmi cu zei si ti cun Puritan pawl nih chungkhar hruainak research an tuah lengmang i cu hna nih an chuahpimi atu zongah an kong kan cawn pengmi hna zei si ti ahcun 1647 ah hin annih cu family directory for family an ti i chungkhar i hruainak ding caah kutken an chuah. Cu kutken an chuahmi ahcun zeitindah an ti ti ahcun chungkhar pumhnak hi a caan ahcun nikhat ah vui hnih an tuah ti si. A caan ahcun nikhat vui khat an tuah i a tlawm bik tuah ding in annih cu an kutken ah tuah lo theih lo in an tuah i ti. An kum rup in an zoh hna i minute 15 tuahpiakmi an um i nazi cheu tuahpiakmi an um ti. Cu ahcun ti zeidah an tuah ti cun thla an cam hla an sa i ti an pale nih hin Bible an rel peng. Bible an rel piak peng hna. Cu hnu ah cun an pale nih an chungkhar kha thluachuah an pek hna, thla an campiak hna i an dihlak in cu Bible cu discussion an tuah le cu bantuk i a ṭhangmi chungkhar kha zeitik hmanh ah an tlau ti lo. Le cucaah cun chungkhar hruainak ding ca kutken a ṭha bikmi cu Pathian bia kha na thinlung i chiah law ti. Cu nai chiahmi ning cun na fale kha nikhat hmanh tlolh lo tein Bible relpiak hna law thla campiak hna law an tlau ti lai lo tiah an cawnpiak. Mah cu an cawnpiaknak a ṭhat tuk caah ni tiang hi cu hna kong cu cawn a si rel a si. Le cucaah cun tuchun ni caan ah hin dawtmi nu le pa u le nau hna miṭha mi hna thluachuah miṭha mi nih cun an fafa chin tiang ro an chiahpiak hna i misual mi nih an pumh luaimai mi chawva cu midang kal ko lai ti ti khin Miṭha mi nih kan thluachuah hi kan tefa hna Pathian bia chiahpiak si ve ko seh ti kha chim ka duh. Caṭial thiam ngaimi David Yong nih timi cu Khrihfa a simi nu le pa nih cun kan fale ca Khrihfa a simi nu le pa nih cun zeidang vialte nakin ka fa hi repent repentance sual ngaihchihnak a nei ko timi le ka fa hi nifatin te Pathian he a kal um ko timi le ka fa hi fial hau lo tein every Sunday biakinn ah a kal ko timi tluk in kan duh dingmi thil zeihmanh vawlei um lo. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Johan kuat thum dal khat dal li ah ka fale hi biatak chungah an um khua an sa ti thawng theih hlei in ka duhmi um lo. Fanu fapa cu za cia nih cun tampi nan theih lai. Kan fale sual ngaihchihnak an nei. Kan fale an piangthar. Kan fale hi anmah tein chimh hau lo tein chia le ṭha an thleidang kho. Kanmah fial hau lo Bible study an kal. Kanmah fial hau lo hla an cawng ti tluk in a nuammi hi um kho lo. Sihmanhsehlaw a tong rih lomi mino nih cun nan thei lai lo nain upa a tong ciami tampi nih kan herh zungzalmi cu kan fale an piangthar ko ti theih hi si. Kan fale hi nu le pa kan um lo zongah thluachuahmi nun an neih ahcun thlua an chuak te ko la ti kan hnangamnak a si. Ramdang an tlawn zong hnangam te um khawh kha sunglawi tuk. Atu ahcun ramdang tlawn cu chim hlah, kanmah thih cu chim hlah. Vacation an kal ding hmanh kan lungre thei tuk. Zan nazi hlei nih inn an phak lo hmanh ah thih kan i tim. Zei ruang ah dah si dawtmi nu le pa lu hna nan theih dih ko lai. Ṭha tein hram a feh cun aw nangmah le keimah nun ti lo zong poi lem la la. Nangmah le keimah um lonak ramdang i kal zong hin aw amah ti cun poi Pathian bia nih cu a hruai ve la le thluachuak mi nun cu a si la cu. Kannih cu makha um ti lo le biakinn an hon zongah kan lungre thei biakinn ko ko hmanh kan lungre thei cang. Hawi chin an len zong kan lungre thei. Vacation kal lai zong kan lungre thei. Pingpang an su sual lai, tong lo an tong sual lai. Ei lo an ei sual lai, din lo an ding sual lai kan tinak ah alok chong kan ummi hi zei ruang dah si hnga? Le cu cun fa pintu chun ah hin ruat hna ti sawm kan duh hna. A donghnak ah chim ka duhmi cu kan fale caah hin hringtu nulepa hi an kan timi cu ca an ṭialmi ka lungtling tukmi cu prophet bantuk in cawnpiaktu kan si awk an si an ti. Culawng hlah priest tlangbawi bantukin sualnak sual ngaihthiam halpiaktu kan si awk si an ti. Culawng hlah siangpahrang bantukin siangpahrang a si ko zongah amah nih a chungkhar kha a hruainak awk si tiah an ti i a sau pah cang caah khan pakhat te chim ka duhmi cu Job a ngan pakhat hme pali panga kan hmuhmi Job nih a fale ca tlangbawi ṭuannak kong kha a si. Keimah zong hi ka fale an ngakchiat lio in tlangbawi ṭuan ding ka thei bak lo. Honesty chim si ahcun thluachuah hmuhnak lawng te ka Bawipa ka fale ca thiamter ko hna. Ṭhen dawh ṭhen ṭhetter ko hna ka ti tlangbawi ṭuan ka thei lo. Ka van i fian hi cu tleirawl an si hnu ah a si. Kan fale hi kan sin an um kho ti lo. A caan ahcun chun zongah tlangbawi ṭuanpiak haumi fanu fapa kan nei. Zan zongah tlangbawi ṭuanpiak haumi fanu fapa kan nei. Asinain nin tiang tlangbawi a ṭuan ṭha ṭhi lo zong kan um kho ve ṭhiamṭhiam. Job nunnak kuar tukmi cu a fale kong kan zoh si ahcun fanu fapa a neih hna i Job cu ti Bible thiam nih an ti ning ahcun amah lio ah khan midang vialte nak an a rummi a si ti Job kha kha lio ah khan a fale kha an sual caah kan ti hnga maw? Zan ah a fale vialte puai khat lei cu party an tuah lengmang caah hin Job nih hin zingka a thawh cangka tein zeidang zeidang tuah hlan ah a fale ca tlangbawi ṭuan ti kan hmuh. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan fale hi zei an tuah ti kan hngal maw? Kan hngal maw? A caan ah cun ih lai ṭuan haumi zong kan um la. Zingka thawhka tein ṭuan haumi zong kan um ko la. Kan thei thlu hna lo, kan thei thlu hna lo. An thinlung put ca tlangbawi ṭuan kan hau men la. An tuahsermi ca tlangbawi ṭuan kan kan hau men la. Midang he na pehtlaihnak ca tlangbawi ṭuan kan hau men la. A tampi um la le nan herh ning cio in ṭuan ding tu kha thazaang peng kan duh hna. Ṭuan lo cu kan fale Bawipa nih aw a caan a za ti ahcun Bawipa kut mi lawng te kan si. Moses zong khi Israel mi hna ca tlangbawi ṭuan. Israel mi hna hi an sual tuk le sui cawfa an biaknak kan zoh si cun Exodus 32 kan zoh si ahcun an sual tuk i Bawipa nih an sualnak kha dantat ding a tuahmi dawkaw Moses nih tlangbawi a ṭuanpiak hna ruangah Bawipa lung aa let le a ngaihthiam hna ti kha kan zoh i sorry nan zoh ahcun nan hmuh ko la. Tlangbawi ṭuan caah Pathian thinlung ai le ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawi Jesuh Khrih dawh kan ca tlangbawi ṭuan peng he nihin zong a ṭuan peng. Tlangbawi ṭuanpiaktu nei hlah usih law dawtmi nu le pa u le nau hna tuchun ah hin a nung lo dingmi kan tampi men la cu. Hi tluk in thluachuah za a kan petu Bawipa nawl piaktu nei hlah usih law thluachuah pek lo dingmi kan tampi lai nain tlangbawi ṭuanpiaktu Jesuh kan neih caah kan sual ngaihthiam peng si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Israel mi hna kha Moses nih tlangbawi ṭuanpiak peng hna caah Bawipa nih an sualnak ngaihthiam ṭhan peng hna nak a si. Tuchun ah dawtmi nu le pa u le nau hna kan fale hi tlangbawi ṭuanpiak a hau mi um sual maw? An um cun ṭuanpiak ve hna ti hi thazaang pek kan duh tuk hna. A hlei in kan fale fanau deuh nei mi hrim kanmah nih kan tlawlh bantuk rak tlawlh hlah u. Kan hi cu an tleirawl hnu hna lawng tlangbawi ṭuan kan theih. Atu ahcun kan fale tete kum riat kum kua kum hra an zohmi tlangbawi ṭuan piak a hau men tampi kho men. Telephone an tonghmi tlangbawi ṭuan piak an hau kho men. iPad an tonghmi tlangbawi ṭuan piak hau kho men. Ṭuan lo in um hi cu a poi tuk lai, poi tuk lai. Ṭuan lo ruangah an tuah, an tuah, an luan tikah cun a donghnak ah cun damh khawh a si ti lio ahcun a fawi ti lo. Kanmah ca zong har, anmah ca zong an thinlung a zawt tuk tikah vawlei nun hmanh an huam phah lonak hi tampi hramthok tein nulepa nih tlangbawi ṭuan ding hna kan rak thei lo. Nulepa nih ṭhithruai ding hna kan theih lo ruangah harnak tongmi tampi an um caah tuchun ah hin hringtu pale hna thazaang pek kan duh tukmi hna cu kan fale hi a dong lomi thluachuah hmu ve hna ti kan duh si ahcun a dingmi thluachuah mipa nih cu a din i a ṭhat si ahcun a fale thluachuah an hmu a ti. Miṭha mi hna nih cun lunglawmhnak an hmu i an fale cu innchungkhar ah siseh vawlei ah seh lianngannak an hmu tiah a ti bantukin kan Khrihfabu zong miding nih an hmuhmi thluachuah co ve usih. Miṭha hna nih an hmuhmi thluachuah co ve usih law Bawipa a ṭih i Job bantukin a fale ca tlangbawi ṭuan pengmi a fale zeiti an um a ṭhat zongah a chiat zongah Bawipa nangmah nih ngaithiam ko hna ti Bawipa ṭihzahnak he tlaibaw a ṭuan pengmi si hram ko ti kha tuchun sawm kan duhmi hna a si. Bawipa nih a ṭhami um si ahcun kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Tampi ka lawm. Kan zapi.